Hello golte ho, tuni khoa thusim in sei diu chule ngainom umtah ahi. Hiche thusim hi ahi ahile, lungset hi ipi ham kiti thusim ngainom umtah hin sei diu ahi. Ka channel a hi ahung lut thah nahi ahile, share and subscribe neina bolpeh in lang, tun athusim langa ana lut tau hite. Ka loipa hi mautoi hol ding ka gatem tan. Ache jou phat chun ama jong ahung nom tan. Keini jong vaikon doh dingin kahung hon tai. Mautoi chu kahin hol pan hon tan. Ache jou phat chun ka loipa chun, ikhouva ahung cheng thah te nungah nu khu nadei lou ham, nang dingin bol nate ahin ti tai. Ache jou phat na chun in langa kahung kile hon tai. Jan ahung hi phat na chun nungah nu te in langa chun kholai leng dingin kana che hon tai. Nungah nu kamu a chun ama a konin lungset hi ipi ham ti chu kahin he pan tai. Nungah nu kamu a chun, Boinu, nang namin ipi ham, tin kadong tan. He u, kei kamin Nenem ahi, ahin ti tai. Keinin jong nungah nu chu kahin houlo pan hon tan, ol ol in. Nungah nu jong chu ahung nom tai. Ken jong lungset hinkho chu kahin mang tai. Kum le lha jong ahung chal chal in, keini jong dan thenga kichen ding kati hon jeh chun dan thengin kana kicheng hon tai. Kum le lha jong ahung chal chal in, cha le nao tampi jong kahin nei hon tai. Thusim akichai tai. Thusim hi na ngainom u le, aban ana ngah jing ute.